Kay init man Kuya Mars. Inamuton lang nako ni. Dahil Kuya Mars, kaunta. Mars, ito ang lutuin natin bukas Kuya Mars. Labong na sa mo Kuya Mars, labong, dabong sa amin yan Kuya Mars, dabong. Ito lutuin natin. Ito na Kuya Mars, pinakuluan ko namin Kuya Mars ang labong Kuya Mars para hindi masira. Ito na ang susunod Kuya Mars. Manok Kuya Mars, pakuluan ko natin. Gabi na Kuya Mars. Hindi ito masira Kuya Mars. Kasi nilagyan ko na ng asin Kuya Mars. Sorry Kuya Mars. Ito na Kuya Mars oh. Ay, dabong Kuya Mars oh, dabong, labong. Sa uno na ito Kuya Mars, simple na rin ginisahay na Kuya Mars. Ready na kala Kuya Mars, magbutang na tayo, maglagay na tayo ng ano, mantika Kuya Mars. Uy, may na-apil na kuwan Kuya Mars oh. Sibuyas. Daon ng sibuyas. Malagay na natin itong lamas Tito Mars, diretso na Kuya Mars. Diretso na Tito Mars. Yay, init kayo Tito Mars. Init kayo Tito Mars, init kayo. Tito Mars, napagtong na Tito Mars. Lagay nating manok Tito Mars. Okay na Tito Mars. Labong, dabong. Pagmadik sarap Tito Mars. Madik sarap muna Tito Mars. Para ma-absorb yung ano niya Tito Mars. Absorb yung lasa niya Tito Mars. At maglagay tayo ng tuyo Tito Mars. Kaunting tuyo lang. Mamaya na ang tirada natin. Hop. Turungin ang ukay-ukayin. Hop. Tito Mars, luto ng manok Tito Mars. Ako nang gabrihan. Sunod na itong dabong Tito Mars. Kini dabong Tito Mars. Masustansyado ang imong manok Tito Mars. Anong giluto Tito Mars ba? Masustansya. Dabong ni again. Tuyo Tito Mars. Kurik na ba? Tito Mars ha. Takluban na natin dito. Takluban na natin. Kuya Mars, luto na Kuya Mars. Maglagay pa ako ng secret weapon Kuya Mars. Lagyan nito ng secret weapon Kuya Mars. Para lalong bumango Kuya Mars oh. Yan, secret weapon Kuya Mars oh. Yan. Salamat Kuya Mars. Sorry Kuya Mars, kain tayo Kuya Mars. Sain na natin Kuya Mars oh. Sarap-sarap nito Kuya Mars. Kaunti lang kinuha ko Kuya Mars kasi binigay ko sa kanila. Ang dami kasi Kuya Mars. Sige Kuya Mars, mangaunta kayo Kuya Mars. Kira Kuya Mars. Kuya Mars, dali. Kuya Mars, kain tayo Kuya Mars. Mahaw ta. Ito Kuya Mars oh. Ulam ko Kuya Mars oh. Dabong. Pinamuton na ako Kuya Mars. Kaya init man Kuya Mars. Inamuton lang ako ni. Dali Kuya Mars, kaon ta. Initay kay Kuya Mars. Napay bulan Kuya Mars to, damit niyo. Nalera ko sudan Kuya Mars. Lagyan nating posporo Kuya Mars para mo balanse Kuya Mars ba. Posporo at saka ato Kuya Mars oh. Para balance ba. Kaklaro yung Kuya Mars. Kuya Mars, kaunta Kuya Mars. Bahog nga to ni Kuya Mars. Kay init kay Kuya Mars oh. Lamig kayo Kuya Mars. Saan kagdabong Kuya Mars? Lamig Kuya Mars ba? May bato ang kanin Kuya Mars. May bato ang kanin. Konti lang kakainin ko
Kuya Mars, kasi hangover ako, Kuya Mars. Sarap, Kuya Mars. Ay, dami itong niluto ko, Kuya Mars. Yan lang, binigay ko sa aking kwan. Nanay. Nanay at tatay. May Kuya Mars, ay. Bulag, parat, manigulara, ay. Gusto ko, parat. Bulag dyan, Kuya Mars. Ito lang. Ulan dito sa amin, Kuya Mars. Ulan, no? Ulan, no? May bawag-bawag, Kuya Mars ba? Hindi ko na kaya ng bulag, Kuya Mars. Ay, parat kayo. Tulad mo, napaparatan din. Kuya Mars. Kuya Mars. Sarap pala, lagyan ng manok, ang kwan, labong. Maong Kuya Mars, o klaro kayo. Dami dabong eh. Ini ako yung mata. Purot Kuya Mars, oy, purot. Bulad gamay. Baboy, wow, mahal ng baboy, Kuya Mars. Gulay na lang ko, Kuya Mars, mahal kayong baboy daw, balita. Salamat, Kuya Mars, I love you guys.